Биллиилээх оһуохайдьыта бастыҥ спортсмена үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Ньүһэ Бүлүү улууһугар Саха СССР уонна СССР спордун маастара, Саха сирин Аан Дархан оһуохайдьыта, төрүт культураны тарҕатааччы Николай Корякин Уран Ньукулай 75 сааһын көрсөр үбүлүөйдээх тэрээһиннэрэ ыытылыннылар. Үбүлэр талааныгар сүгүрүйүү түһүлгэлэрэ бэрт сэргэхтик тэрилиннилэр. Александра Григорьева кэпсиир. Саха саарына Үөһээ Бүлүү улууһун дьоно-сэргэтэ тумус туттар киһитэ Николай Корякин, Уран Ньукулай 75 сааһын үгүс хайысхалаахтык Бүлүү бөлөх оройуоннарын уран тыллаахтарын республика сымса хапсаҕайдьыттарын ыҥыран бэрт уратытык бэлиэтээтэ. Ол курдук халбас харата хапсаҕайга барыта 30 тустуук түһүлгэҕэ көрүстүлэр. Муҥутуур кыайыылааҕы быһаарарга Хаҥалас улууһуттан аат ааттаан кэлбит Денис Евсеев уонна Үөһээ Бүлүү киэн туттар хапсаҕайдьыта Увар Тимофеевы кытта киирсии бэрт тыҥаһаннаахтык барда. Ол эрэн бэйэ көбүөрэ Убар Тимэпиэпкэ кыайыыны эрэ аҕалла. Маннык үчүгэй күрэҕи тэрийбитигэр барҕа махтал. Миэхэ бу убаһа тигистэ, этэҥҥэтэ буолла баар хандара сылгыларбын холбоон үөр буолуо диэххэ махтаныам этэ. Онтон Бүөтүр Тобуруокап аатынан сынньалаҥ киинигэр ылбаҕай ырыаһыт, хомоҕой хоһоонньут, дорҕоонноох тойуксут Николай Корякин Уран Ньукулай чиэһигэр саха үгэһин тойугу сөргүтэ Бүлүүттэн, Сунтаартан, Үөһээ Бүлүүттэн 14 тойуксут күрэс былдьастылар. Чыпчаал тойуксутунан Сунтаартан Михаил Евсеев Кураһаай Михаил ааттанна. Хака киһитэ барахсан оттон ууһаан үөскээн тэнийэн кэлбит киэҥ нэлэмэн тайҕатын, хонуутун, өрүһүн, эбэлэрин көрөн туран бу хахалыы тойугун былыр-былыргыттан ыллаан туойан кэлбит ытык мааны дьоннорбут хаалларбыт үтүө үгэстэрэ буоллаҕа дии. Күн иккис аҥарыгар Үөдүгэй сынньалаҥ киинигэр Уран Ньукулай айбыт хомоҕой хоһооннорун ыллам ырыа гынан көтүппүт мелодистар ырыаларын толорууга эдэрдиин кырдьаҕастан илин-кэлин түһүстүлэр. Манна чахчы да иэйиилээх кэрэ ырыалар ылланнылар. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.